Arje menai abang ta jo aina chelang loklo pini ke. So, hello family. Angton anda kadokave aphanta adap kimi kardom, lapen non ne abang lo pulo tangte brush nari jo. Amatsi lapu hedi, a-view lang me ong-ong amatsi nangtum aphan nangpaklangpo lapen ne ta thur-etlo, lapen hem asor hedi thur-etlo, anke saidu atum ta thur-etlo, mane thurdap prang prung jo. Non apor abang lo pulo tangte 5 o'clock ta ave lang bo, non abang ke langle lang he, ne ta. Seta 5 o'clock ta plengpi lang, nephan ateng ke athe mane kopi apotlo ma pulo tangte arni vangve pinlang mati jo. Ma puja thura le jo. Anke a-view hedi langmepik jo, mane ladak pen he inghun lahai ta hedi dopik an. Ekdom jo inglong mat he. Non apar ne si vang abang ke inglong o-e mat he. La-an e non la saidu atum dolo pulote inglong song o an ma hedi dak pen view langmepik ho mane. Lalo nangpaklang ponbom po dei nangtum aphan ta. Non itum sai pen pulo tangte jo di langpi hau lapu harum along aphan he. Hadak an jo. Laso pipe along ke. Di lale ave asonte he. Saidu a-bike along ahormu si hedi. Enpidetlo jo ne abang he. Use pidetlo. Ne ta ha hem si dokoklo mane vanvedet he, laso ahormu abang he. Van ning pulo chepinidet. Amatsi van pinidetlo jo. Ma tu ve di arve jangpik, Hamren apirthe arve jangpik. Taho, lapu saidu nangthan he. Puja pen Waisong atum lo pulo tangte kejui loklo jo, latum ke adap prang prang jo. Kedak arom lo pulo tangte lason jo. Tipi atum lo pulo tangte ha dak an he alamso kam kedolang pu ma damji lasi. Ne ba dak dodun kolo di Puja. Oh, hai ke bai po hedi, non lo ekdom lo tir he. Malo sorep sorup lo. Saidu atum hormu chibi ahormu lo angse lo. Ken ta birui jo dak ke. Arje menai abang ta jo aina chelang loklo pini ke. Don atum non abang hedi nanglitum aphan he ladak room pen hedi kaprek a-view nangpaklang dampo dei ho. Lapen jo lapu inglong song hedi langmepik an. Mane inghun dopik an lo puyar he Hamren apirthe abang hedi. Adap prang prang he. Oh. Anke nasputi lahai ta he jo di, do jo, dak ke. Dak an cholang ho, theklong nasputi lahai he. Pima kechui ason do-etlo dak abang aram thu lo ho. Jo birik lo ne di, birik jo. Birik athe ta ason dodo ma jo. Non abang netum ke kejui damlo. Adap prang prang hedi. Jo. Apar ne si ne tipi atum video selam ra lo pulo tangte dak jo. Video selam he. Dak lo, anke alangtum arum abang lapu lo jo. Ha, dak lo. Bo, laso arong ingtui tan jo di. Lapu lo jo, dak a-view point lo pulo tangte di. Dak ke security atum hon hon adim lo jo. Non abang sa jun lo kuli jo, adap prang prang. Mane adap prang prang sa test ke prekpik mati. Atum non abang lo pulo tangte di, Hamren ahithi an he, kebar ipu. Lasi jo, kedam lo. Lapen arni ta avepin lo ma hedi, a-view abang klaro. Dak hedi ingsam dop an ho, domepik. Netum apirthe ason kali. Hadak ke gorompik mati, dak ingsam dop ho, domepik an. Arni ta sose penang to dap pen ta. A few moments later. Finally, finally, non abang adim nanglengchilo jo lapen latum abang hedi tipi atum abang ador dam hedi. Kachingvai dun loklok kelang loklo jo. Lapen hedi a-videos ta kachishoot loklo jo. Lapen ne abang lo pulo tangte hedi achar achar pen he shoot dun joi joi jalo dei ho. Mane nangpachinidet nangpo jat he. Alo, non abang ne abang jo ekdom op dunlu ajat lo. Lapen pu hem asor abang ta hedi, jo kelang tap lok lo, kopisi poning ma, kopisi kechoning ma pu lok lo lata. Lapen hala okorjang atum abang ta hedi nanglanglet nanglanglet po he, nangkangnek dun lok lok lo netum aphansi, la video keshoot atum aphansi he, kopi apot ma pu ajat lo bon. Puja abang lo pulo tangte charbak tan ajat lo lake, kaita chepang-opik inutvet lang amat hedi. Lapen jo lapu abang lang-ik tha nanglitum lekroi adim lo, lapen jo a followers atum anta he chetongpik an laso ahut he. A followers atum nasi dai ma, kopi khobor ma, mesen lang ma pu lok lo followers atum ta. Jo lapen saidu atum ta hedi aning arongpik lo, mane dak nangji ahormu anta dolap lo mati. Anke jo lapu atum abang ta hedi a followers atum saidelo tho, masi o ne nangphan nangchini pu ajat he. Lason lo latum abang ta. Anke jo lahai abang hedi kelang lok lok lo, langmepikpik la hem achek pen si hedi kasemar ahormu saidelo jo lahai ke. Langme ma langno ma de ho mo aber comment box along nangpi-ikdet tha. Lapen la abang lo pulo tangte 100% organic lo jo lahai. Ate pi pon ne lake? Ha? Pilo pon ne? Jo lahai. Karmit angpare biri kasa he. La hen-up pen chomepik lo. Ba. Hen-up rusa, hen-up rusa. Birik rusa. Birik rusa. Hala abang ke? Karmit. Nangpari nanglitum ta abang tame. Jamborong nami pulo tangte dak nang jo. Jamborong mepikpik an. Non abang ke amo hedi ladak namdun ahormu jo. Kecholo koson lo sai ate ase. Ate pi, chomesen ma. Dak si chode ja. Dak si unboxing de ja re, hem lengle kuku. Ne koson lo. Chomesen ma. La he. Oh, ton. Aja nang eh. Chome ma. Jangphong chips. Jangphong chips di. Bapre. Ne ta dei, try dunpo, sap so ta. Konat lo pon ni pu ke? Ante nungve vlogs abang la-an avelo to. Kadokave ta ajo keme dei ho. Next vlogs along le chetong thu nang dei ho.